Här Wagner, Dir hutt d'Wuert. Merci, Madame Presidentin. Jo, bescheiden, esou kann een d'Resultat vun der COP 23 nennen, wann een optimistesch ass. Technesch Froe fir d'Ëmsetzung vum Paräisser Ofkommes sollten do gereegelt ginn a konkret erauskomm ass schlussendlech d'Grënnung vun enger ganzer Rei vu Berodungsgremien. A vill vun eis kennen dat aus dem Alldag, och dem politeschen Alldag, wann ee sech net eens gëtt oder keng Decisioun wëll huelen, da grënnt een emol eng Aarbechtsgrupp oder e puer. An dat kann ee schonn awer als eng Aart Echec bewäerten, wann ee sech d'Urgence vun der Klimaproblematik virun Aen hält. De konsequenten Ëmbau vun der Weltwirtschaft vun de fossilen Energien ewech zu den erneierbarer Energie misst scho laang am gaange sinn, fir d'Erwäermung a Grenzen ze halen. Wärenddeems gëtt zwee Joer no Paräis nach ëmmer iwwer Reegele gestridde wéi den CO2-Ausstouss vun engem Land soll gemooss ginn. An dat nodeems 2016 esou vill CO2 ausgestouss gouf wéi nach ni virdrun an der Geschicht. Besonnesch d'EU huet sech bei där Veranstaltung en trauregen Androck gemaach. Däitschland kënnt mat senger Energiewende net méi virun an hält sech mol léiwer eraus. Holland bréngt op eemol nei EU-Ziler an d'Spill, ouni sech ofzeschwätzen, wärend Frankräich seng Atom a Lëtzebuerg seng Finanzindustrie promovéieren. Déi lëtzebuergesch Initiativ a Saache Green Finance, Déi ass jo ganz léif, mee vläit e bëssen hypokritesch, wann ee bedenkt, datt iwwer d'Lëtzebuerger Fongenindustrie Milliarden a Milliarden un déi grouss Uelegkonzerner fléissen, fir nei Pëtrolsfelder ze erschléissen. Esouguer de Pensiounsfong an den Zukunftsfong investéieren hir Suen a fossil Energien. Et gëtt een d'Gefill net lass, datt déi Green Finance Initiativ mat hire puer mickrege Milliounen just e Marketing-Gag ass, fir den Image vun der Finanzplaz ze verbesseren, eng Zort Greenwashing fir d'Fongenindustrie. An ech mengen, doriwwer, do muss een awer e bëssen oppassen. D'Lëtzebuerger Bourse, déi seet, si giff dofir suergen, datt kee Greenwashing géif stattfannen. Si géif d'Produite selwer net jugéieren, mee dofir suergen, datt d'Clienten sech kënnen eng Meenung bilden iwwert déi Produiten. Et ginn awer schonn immens vill Präzedenzfäll, wat déi gréng Obligatiounen, déi gréng Bonden ugeet. Zum Beispill kann een d'Beispill huelen vu GDF Suez, déi och an deem Business dran ass vu Green Bonds a wou ee weess, datt iwwert dee Business vu Green Bonds, dat heescht driwwer, datt Leit déi Obligatiounen kafen, fir a gréng Projeten ze investéieren an esou weider, datt GDF Suez dann e Staudamm baue geet an den Amazonas a Brasilien, wat verheerend Katastrophe, wat natierlech verheerend ass, a wat och nach gouf vun Notatiounsagencen gebëllegt gouf, wou natierlech och Clienten dra sinn, ënnert anerem Arcelor-Mittal, a wat schlussendlech och nach de Methanausstouss eropdreift, well duerch e Staudamm, deen ee baut, verfaulen Algen an esou weider an déi stéisse Methan aus, wat och nach méi gravéierend ass wéi beim CO2. Dat heescht, et huet ee sech, et keeft ee sech u sech eppes ganz Komesches. Mee ech hu wéineg fonnt elo iwwer déi gréng Bonten hei zu Lëtzebuerg. Et wier awer derwäert, datt een e bëssen eng Kéier méi spezifesch misst driwwer diskutéieren. Bon. Wat hu mir dono als Lëtzebuerg dann nach weiderhin opzeweisen? Eis Pro-Kapp-Emissiounen gehéieren nach ëmmer zu den héchsten an der Welt an den Ausbau vun erneierbaren Energien kënnt net sou richteg vun der Plaz, soudatt mer mëttlerweil scho mussen a baltesch Länner, Litauen, Statistiken akafe goen. Et komme keng Impulser a keng ëffentlech Investitiounen. Vun deem ugekënnegten neie Klima-Aktiounsplang schwätzt kee méi. A beim Tanktourismus hu mer mol den Androck, datt de Kamp an de Sand gestach gëtt. An ech giff awer nach drun erënneren, datt déi Etüd do rauskomm ass, déi bewisen huet, datt u sech den Tanktourismus u sech nach och finanziell méi schiedlech ass, manner erabréngt u sech wéi dat wat et kascht hei zu Lëtzebuerg. De Professer Ewrichmann hat et hat et bruet. Ech giff gären einfach nëmme wëssen, wat gi mer proposéieren. Här Ech wollt, ech war nach Minister, net, ech war Här nach net Minister, fäerdeg, wann Här. ech giff. Wëllt Der eng Fro stellen? Nee, a wat mir proposéieren, nee, mir proposéieren, ech äntwerten, mir proposéieren, mir proposéieren, datt mer eng Kéier, datt déi Etüd aus dem Tirang erausgeholl gëtt an datt mer eng Kéier, mir géife gäre wëssen, déi Etüd ass presentéiert ginn virun engem Joer ongeféier, déi Etüd ass ganz interessant a mir soen och deene Merci an mir wëssen, datt et vun Ärer Säit kënnt, déi deemools och déi déi Etüd gefrot hat. Wat ass elo, wat kënnt elo no dëser Etüd? Dat géif eis emol eng Kéier interesséieren. Madame Presidentin, déi Etüd huet och déi Lénk zur Verfügung gestallt kritt an do stinn eng Rei Pisten dran, wéi eng Richtung dat géing goen. Mech géing da emol interesséieren, wat fir eng Pist zum Beispill déi Lénk an den Här Werner géing interesséieren, fir déi ze suivéieren. Et ass jo net, wa se do elo keng Donnéeën a Pisten hätten. Normalerweis besteet jo den Débat doranner, datt ee sech och da positionéiert par rapport zu deem, wat do dra steet. Kënnt Der eis emol explizéieren vläicht, wat dann Är Pist ass an deem doten Dossier? Ma komm, mir organiséieren en Débat d'orientation dëser Chamber. Also, dat ass e bëssen, also elo wäert ech Iech dat net aus dem Stand, aus dem Stand eraus wäert ech Iech elo keng, keng Piste proposéieren. Dat ass elo net d'Diskussioun, déi mer hei féieren. Mee komm, mir maachen en Débat d'orientation. Mir hunn eis domadder auserneegesat. A mir diskutéiere ganz gären doriwwer, also kee Problem. Also dat ass wierklech ganz interessant. Maacht eng Pressekonferenz, Dir maacht dach jo och soss Pressekonferenzen. Mir hu scho laang keng Pressekonferenz gemaach. Mir kënnen och eng Pressekonferenz maachen. Ma komm, mir maachen dat esou, Den Här Bausch proposéiert eis en Timing a mir proposéieren dem Här Bausch en Timing, zum Beispill och wat de Bau vu Schinnen ugeet an esou weider. Mir kënnen och, mir kënnen och, on peut échanger les rôles, hein, wann Der wëllt. Dozou wollt, jo, mä dat ass jo och interessant. Also d'Regierung verfügt iwwert e Statsapparat, iwwert Mataarbechter an Deputéierten eendeiteg manner. Dat heescht, u sech ass et éischter un der Regierung eppes ze maachen, wéi wéi datt d'Regierung vum Parlament fuerdert, datt mir sollte regéieren. Maacht et selwer. Bon, duerno, dat hunn ech mol net héieren. Jo, schlussendlech, an dat gouf och scho gesot, ech mengen, wann och gréisser Projete kommen, wann och gréisser Betriber hei zu Lëtzebuerg kommen, muss een awer och tatsächlech den Impakt moossen. Dass Google ernannt ginn, ech mengen, dat ass natierlech och eppes, wat immens vill Energie wäert friessen. Ech mengen, doriwwer muss een och nach diskutéieren, wa mer schonn iwwer Klima diskutéieren. Ech soen Iech Merci. Domat si mer um Enn vum allgemengen Deel vun eiser Aktualitéitsdebatt an ech ginn dann emol dovun aus, dass eis Ëmweltministesch elo um Tour ass. Madame Carole Dieschbourg, Dir hutt d'Wuert.